Ja, v bistvu danes se zaključuje moja dvojca pandvetletna karijera. Grafič pa po tistih najdaljših na svetu. Pot je bila dolga, vesela, uspešna in zelo sem ponosen, da me v takem številu spremljate na zadnji izstop. Tudi Sandra Javno je to še enkrat, torej hvala lepa Peter in mislim, da je čas zdajle še za eno presenečenje. In še enkrat torej Peter Prevc in Luka Sešer. Quando sono solo e sogno all'orizzonte e mancano le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. But I see you with me. Close up to my nose. Bring the sun to my room. Through the door you've opened. Close inside my head, the light you see that you met in the dark. Con te partirò, paesi che non ho mai avveduto e vissuto con te. Adesso sì li vivrò con te, partirò su navi per mari che io lo so, no, no, non esistono più. It's time to say goodbye. Adesso sì vivrò con te, partirò su navi per mari che io lo so, no, no, non esistono più. Say goodbye. Dame in gospodje, čas je za še en pozdrav za Petra Prevca.
In tole zdaj, tako kot smo rekli, in boste tudi sami slišali. Tole je pozdrav, še enkrat za Petra Prevca! Planica, gremo še enkrat vsi. Jaz rečem Peter, vi rečete hvala, kolikor glasno zmorete. Peter! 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 Hvala vsem vam, dragi najboljši navijači, še enkrat. In tale glasbena podlaga naj podpise pravico. Vedno hvaliti uspelo, smo slišali. Gremo vsi še enkrat. Pero, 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 pero.
Še eno imamo. Mi rečemo Pero, vi rečete legenda. A smo pripravljeni?